PNTL liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál kaptura arguidu ZNP iha Lospalos, tanba komete kazu furtu agravadu. Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, ezekuta mandadu husi Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, ho NUC 0076/24, nune'e ekipa konjunta iha loron 6 fulan Juñu ne'e, mais ou menus tuku 9 liu minutu 45, konsege kaptura arguidu ZNP iha Aldeia Sentrál, Suku Fuiluru, Postu Administrativu Lospalos, Munisípiu Lautém, tanba envolve iha kazu furtu agravadu. Tuir informasaun Timor Post asesu husi ekipa informasaun katak, arguidu ZNP daudaun ne'e asegura hela hodi submete ba prosesu interrogatóriu antes halo detensaun ba arguidu. Hafoin detensaun, iha oras 72 nia laran, hahú husi momentu detensaun, ekipa DKN sei aprezenta arguidu ba juís hodi halo primeiru interrogatóriu judisiál. Durante detensaun ba arguidu, DKN tenke entrega orijinál mandadu nian ba vizadu. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.